Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog cov ntses uas kim tshaj plaws thiab qab tshaj plaws na. Kuv coj nej xauj kuv cov ntses os. Luaj li cas los. Tau peb lub hlis ntau zog lawm. Noj tas lawm cuaj pob. Cov uas kav pub ntses, tim ib xyoos nkaus thiab mas thiaj li zoo ua noj na, yog no hlob qaib no. Tam sim no nws muaj li ua 8 las, yus txhais tes los twb nyem tsis tas na. Ntawm no yog cov yub thaum me me nyuam qhuav yuav los tso rau hauv luaj ntiv tes xwb. Nws yog cov nqaij uas qab tshaj plaws thiab thaum txhoov ib voj ib voj li no, noj siav noj txhiab los yeej tau tag nrho. Ntawm no nej noj laum los yeej tau tag nrho, muab ua laum noj. Nej nyiam noj nqaij ci los yeej qab tag nrho. Nej yuav nyiam muab coj xyaw qij xyaw dos ua los yeej qab. Nej yuav muab tso hauv tais puv luj noj los yeej qab tag nrho. Cov nqaij ntses, muab xyaw paj zaub, xyaw txhua yam kua txob, thiab xyaw tauj dub, xyaw kua txob, xyaw txhua laj txhia xwm, xyaw ib puas yam tsav, nws zaub txhwb, tej nej yuav noj li cas los qab tshaj plaws na cov nqaij ntses no na. Nej yuav muab xyaw paj los yeej tau. Nej yuav muab noj laum ua kua ntawm no, yog no no yog noj nyoos lawm, cov nqaij noj nyoos. Nej yuav muab xyaw li no los yeej tau tag nrho. Ntawm no yog cov uas qab tshaj plaws, nej leej twg xav ntsib nyiaj txiag yooj yim los rau siab yug yeej tau tag nrho na. Cov ntses no yog koj yug 1000 tug, koj yug li ob xyoos mas nws yuav npav, nws yuav moog tau li 1 tim no. Cov ntses no muaj nqis tshaj plaws, txhawj rau qhov hais tias lawv tsis muaj muag mus xwb, ho tsis txhaj neeg yuav li. Nyob zoo os, mam sib ntsib dua lawm.